ini ya, cek sama servonya. Nah, ini kita rapian, ini belum kita lem ya si servonya yang kebakarnya. Ini jalur power supply, kita coba. Ini 12 volt nih, 12 volt kita masukin, dia berkalibrasi ya nih si servo ini. Dia gerak. Terus di awal kita putar RP ya. Nah, ini udah aman ya. Kita balik lagi ke posisi semula.